Agent 540! Napalabas, nagsarita dahil na kan Leonardo, ngem napay ni Leonardo, gaputa pinapanaw adagos ni Aida. Iti panagawid na, adda ng paltog, itilugan na. Kabayatan na impanmat ni Leonardo ni Luis iti safe house, tapno natalgad da ito'y. Iti sa bali abangir, limaban ti grupo ni Aida kadag iti pulis, ket nakalibas met adagos ti grupo na, babaan tinalimad adalan. Itagagayem dunggan nyo ti tuloy iti serye tayo itaalawas, iti drama tayo na paulwan. Agent 540! Sir, adda nakita mi ang nalimod adalan. Nalabit. Ijay tinagnaan dagiti suspect. Diyos ko. Sir, adda si Mabog apasat ti balay. Men, kitaan nyo na niya di si Mabog apasat ti balay. Yes, sir! Awan mo't lang ti maalad ang ebidensya iti dayjay abalay. Gaputa minuntarak iti bomba iti siled nga ayan dagiti mabalin nga ebidensya kontra kada tayo. Madam, imbaglakit di tada nalimad adalan. Tano awan na ichay, nalabit anatiliw tayo kuman. Talaga pinasadyak da jadalan. Tanukas pangarigan ada mapasamak amadi. Makalibas tayo asaan ang mapupuutan dagiti umay rumaot. Talaga anautak kayo, madam. May sadayta ka dagiti training ko. Nabilag ti grupo tayo. Iso saan tayo basta may sagmak. Madam, anya nga rin ti plano yo ita? Agpakni tayo pa'y langit iti dayto abalay. Aking kuko iti dayto abalay, madam. Balay ti may sa agayem. Natalgad tayo ka di ditoy, madam? Wen, di kay madanagan, tasyak ti makamo. Saan tayo basta makapanaw iti dayto nga ili? Gaputa naka-red alert ita dagiti pulis. Madam, napudot itan dagiti pulis kada tayo. Ti bakas daawak, apay nga amudan ti kinasya sino tayo. Wan nga ron, kat nagananad kami, mat. Nasurutan dapay, ijay balay. At dapay imot dagiti pulis nga arrest warrant kontra kada tayo. Adda atapak atao, madam. Sino? Ni Mang Mario. Anya. Iso lang ti makaammo iti abalay. Nalabit nga adda impulong na kadagiti pulis. Wan nga agpaiso. Saan ka di nga iso tinangibaga iti kada kayo? Nga dayam ammo na nga inchik. Wan? Basol na, madam. Nalabit aginura na kayo day jing inchik. Gaputa saan anapat gantikid daw na. At puntom miti dayta, bebang. At dalakit di may baga na nga impormasyon may papan iti grupo tayo. Kat nagipulong mati inchik kadagiti otoridad. Nasken akasaritak ni Mario may papaniti daytoy. Kasaritak! Kaya't nagkano ang makasarita, madam? Oh, wan, Mario. Agtugaw ka. Apay ka di, madam? Malagip mo, jay inchik akayat na ti makipagayam kanya. Wen, madam? Apay ka di? Mario, adda ka di na istoryam kankwana? May papaniti grupo? Awan mo't, madam. Tinaybagak ko na, kat ti mabalin na apakasarakan kan ka. Imbagam ka di ti pagnanaw da kabalay? Saan, madam? Ijay saw na tinaybagak apakasarakan na kan ka. Kasta ka di? Apay ka di, madam? Lukas pangarigan, tagliblibak ka kanya. Dakas, ti pagtungpalam. Anya. Madam, di kay maawatan. Adday may apulis, ije balay. Kat adday mo't da warrant of arrest kontra kanyak. Anya. Awan ti sabali ang makaamoy jay. No di si kalang.
Madam, mamati kayo kumakanyak. Pulos nga wanti na istorya kiti dayjay nga inchi. Siguradum lang, Mario. Tanusaan, patayin ka mat. Anya? Tandaanam dayta anay pagakken ka. Ammumatan ti pagsapulak. Pumatay iti tao. Amok dayta, madam. Iso apatsenda ko ma. Di kay tupulos traidoran. Apay ko mga ramidat ti kasta, kat amok matlang nga mairamramanak. Ha? Damot lang ti impapatay ko iti grupom. Sigurado nga iramandak matlang no at da mapasamak ang bulilyaso. Nasaya at ammum dayta. Madam, Ammum ka dino sa dino tayan dayang enchik. saan, madam? Nukas pangarigan tao may manan ijay club. Wenno iti sauna. Iyawag mo adagos kanyak. Wen, madam. Ipanamnamak daytakan ka. At dalakit di muna may papaniti daytoy. Talaga adyak mapakawan dayjay nga inchik. Anyat nagsaritaan nyo kini Mang Mario, madam. Awan ka no ti muna may papaniti daytoy aparikot tayo. Madam, Ngam di tay bastag talaglatan. Amangan no agliblibak laeng awan tam muna may papaniti daytoy aparikot. no kayat yu, madam. Surutak kan paliiwak ni Mang Mario. Wan ngagpaiso. Narigat ti bastag taliklatan akas iti kinunayo, madam. Wan bebang. Daytoy ita ti asikaswan tayo. Sulbaren tayo pa'y daytoy. Madam, May sardeng ti operation tayo no kastoy laeng. Awanan ti umasidag kanyak at tao. No adday papatay da. agan anadak iti ruar, madam. Kan may sa baliwak ti kinatao. Anya taramidem. Agisutak iti kawas ti lalaki. Baliwak mat ti boses ko. Pagbalinak a boses ti lalaki. Iti kasta, mapaliiw ko animbag ni Mang Mario. Mayat dayta na panunot mo, bebang. Oh, awanan ti sabali apagatapan tayo. Isulaang mo ti amok, amakamoy di balay. Wala madam. Kadagiti nagbali na customer tayo. Pasig nga iti pribado a lugar tinagsasaritaan mi. Malaksid ken ni Mario. Tanaminsan na naitugot kun idi di balay. Madam, Ala, asikasun tayo pa'y daytoy. Nga maganad kay ti panagpaliiw mo. Gaputan na ka red alert dagiti otoridad kada tayo. one, madam. Asino ka? Kunakon kat adinak mailasin isang. Bebang? Sigamat gayam. Di ka pa'y nailasin iti day taalangam. Kas kalapudpud no alalaki. Nasgan nga aramidak ti kastoy isang. Tamapanak agpaliiw iti ayan ni Mang Mario. Kasta ka di? Agasam. Nakabigote ka pa'y. Nagpugis ka iti barber's cut. Masapol isang. Tilangan boses mo ti baliwam. Sana problema dayta? Denggam no kabailak matlaang abaliwan ti boses ko, ha? Sige man nga rod. Kabalag ka di abaliwan ti boses ko. Talaga akas ka lalaki iti day taalangam. Oray ti boses mo. Naggwapo ka. Agkursunada akon kan ka. Agayataksan kan ka. Anya? Joke lang. Kat, anya nga rod ti ipanagan mo iti bagbagim ita. Awagan nak itinagan a bongbong. Wow. O sige. Manipad ita. Bongbong tinagan mo. Talaga ang nagtaer ka iti day talangam. Bebang. Este. Bongbong. Mario, napintas tayo lokasyon ti negosyo. At day ti sentro tiri. Iso nga ado ti tao dito. Wen, sir. Panagkunak damoy lang ti umay dito'y nightclub ko. Kastarot, nagpipintas pa'y dagiti babae mo dito. Wen, sir. Naggapo pa ije Pampanga dagiti daduma. Dagiti daduma dancers.
Naggapumat ijay kabisayaan. Awan mati sa bali ang mapaliiw ko dito. Oh, napauli kayo matan, sir. Ako. Dala ngamin napanunod ko sa bali. Kaya't yung ti babae, sir. Yanan. Intan maminsan lang yan ay umay ko dito. Kaya't ko lang tiya ginom itagon daw eh. Okay, panawan kayo pa ngaron, sir. No adda masapulyo, ibagayo lang kada iti waiters ditoy. Wen, siya kung timaka mo, Mario. Okay, panawan kayon, sir. Diyos ke, anyang itaramidak dito eh. Awan mo't ti mapaliiw ko. Agsubli ak pailangan iti ayan damadak. Kat, kumusta ti panagpaliw mo iti club ni Mario? Awan tinagbanagan ti amin, madam. Anyat kayat mo asawan? Awan apulos ti sabali anadlaw ko kin ni Mang Mario. Ado dagiti sinaludsud ko kan ko, na? Ngam awan tinapaliw ko asabali asungbat na. Anya? Di kay madanagan, madam. Jak agsarday ngagpaliw. Kayat ko pa'y aranaan kumadya inchit nga imasidag idi kada kayo. Ala, ituloy mo nga rod tagpaliw iti ruar. Wan, madam. Iti saan ngagbayag? Maamuan tayo matlaang no asino tinangitik-tik no sa dino ti ayan tayo. Sir, kumusta? Natilib ka rin dagiti kriminal? Saan pa'y? Nawayada pa'y lahing. Nasiglat da dya grupo. Sana bale. Taam mo minti lang akin kinatao da. Nalagalangan ti panangkam magkadakwada. Sir, matuo ka na kung dito safe house. Sa pulon ti bagik ti trabaho. Nang ron ti panaglakok iti balot. Saan pa'y amabalinyag lako ka iti balot? Mamati ka kanyak. Amok, sapsapulan da kamat dagiti kriminal. Sir, Ano kayat mo? Sumurot ka kanyak inton madamdama. sa dino, sir? Iti sentro. Ipasyar ka. Ken adda na patag papananta. Di ka madanagan. Tasyak ti kadwan. Pulos adi ka man ano. Agyaman nakarot, sir. Masikurahan ako na talaga dito yung safe house. Awan mo't ngayon ti aramidi ka sa bali dito eh. Paduduulan akmutin, sir. Talaga kasta. Aging ka saan pa'y anatiliw dagiti kriminal. Saan ka pa'y anatalgad. Naulimog kita taglawlaw. Sir, maikawak pa ngayon may dito sentro ti ili. Manumot nga daw nga daklatan yung safe house. Kasta ka di. Wan, sir. Sir, nalabit, awanan dito yung ili dagiti kriminal. Sana mapasamag ti kasta. At the checkpoint ti amin niya exit point iti dayto nga ili. Iso asaan da basta makarwar. Kasta ka di, sir? When? Sabay, kurso nadak iti di babaya may isa. Gayam, kriminal da. Pamaranglang da jay dagiti kriminal. Tapno adayo ang mapagatapan da. Sir, Saan mo na maka-operate ti grupo da? Tanaka red alert ti pulisya. demonyo dagi jay. Maaramid dati pumatay iti tao maawan laban na. Wen, tatay ti pagsapulan da. Ti pumatay. Dakkel ti maipayad kadakwada. Katukad ti biyag ti tao. Ala, pumapatan di ti kotse. Kaya't ko ti mga niti day tapanganan. Ala, umaykan. Madam, adda good news mikan ka. Anya day ta isang. Nakita mi iti may sa apanganan di bumabalot. Adda kadwa na alalaki. Kasta ka di? Wan, madam. Anya kailangan nga ron taramidin nyo. Patayin yun day dya bumabalot. Kasta mo ti kadwa na alalaki. Madam, ado ti pulis iti aglawlaw ti panganan. Saan kami ang basta makaasideglatan? Panagkunak, madam.
pulis di kadwana. Isulakit di mang tultulong ken kuana. Wen, madam. Kanayon aday ti makita akad kadwana idi. Ala, ituloy yu tagpaliw itirwar. Tano makaala kayo tinapintas sa gundaway, patayin nyo itan. Wen, madam. Ibagam kinibebang, taday bagakin kwa na. Darasan! Wen, madam. Amutan no sa dino ti ayan dayta bumabalot. Safe house dayta. Aginayad talaang nga umasidag iti dayta as safe house. Patayon tan ti bumabalot. Malas na lang, tanasurutan ta ida. Tiloko. Agtugtugaw iti terasa ti balay. Jaske, adda kadwana? Saan laeng amay may sa apulis ti kakadwana? Aduda? Oh, saan ta basta makastrak? Isong agpaliiw talaang ditoy. Tano makaalat ay tinapintas at tiyempo. Patayin ta amin idan. Anyo ti pagtungpalan, ti panagpalpaliw da bebang ken isang, iti safe house nga ayan ni Luis. Gagayem denggen inton bigat ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo, iti drama tayo anapauluan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Buliser ken iti met direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.